Ndima muthokoza kwambiri Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa maunduna osiyana kuti tifike pano ananditola ndi Profesa Arthur Peter Mutharika imwe. Ndiye palibe chifukwa ndimanena ine panopa kunena kuti pakamwa panga apa akutisokoneza atawuzana akakhale John. Ndilibe maganizo ena aliyonse ochoka chipani cha DPP. Ndilibe maganizo ena aliyonse oyambisa chipani. Tikumvana eti khalani pansi wene mukhalani pansi. Ndilibe maganizo amenewo. Ine nabadwira mu DPP ndizafera mu DPP momwemo. PDP wali. PDP wali. PDP wali. PDP wali. Ine chokonde kupanga panopa nchonena kuti poyambirira chipani chitenge. Adausi honorable secretary mukaona anthu apa chipani sininatenge. Pitani kwena kwache mkapange chipani chanu. Imva! Chipani tukatenga hivi. Bwana akemwipo. Lucifer, for example, was disloyal to God. He thought he was more powerful than God. Look what happened to him. And I'm pointing out Kumusi Sovan. PDP wali. PDP wali. PDP wali. PDP wali.